Obat batuk spray pertama dan satu-satunya di Indonesia. Terbuat dari pilihan herbal berkualitas seperti daun ivy, daun saga, jahe, akar manis, dan pegagan yang telah terbukti secara penelitian medis bahwa kombinasi herbal tersebut 5 kali lebih efektif dalam membersihkan dahak dan lendir secara tuntas di saluran pernapasan sekaligus mampu melegakan tenggorokan. Dengan Ivy Pros, kamu tak perlu lagi membutuhkan waktu banyak untuk atasi batuk, cukup semprotkan 7-10 kali sehari dan rasakan perubahannya dalam sekejap. Kalau kamu mau lancar beraktivitas tanpa gangguan batuk, beli Ivy Pros sekarang.